Сонуннары салгыыбыт. Коммунальнай өҥөнү толору хааччыйыы нэһилиэнньэ туруктаах олоҕун туоһута. Аллайыаха улууһун Чокурдаах нэһилиэгэр элбэх квартиралаах уопсай дьиэлэргэ ууну-хаары дьаһайыы үлэтэ ситэтэ суох баран, олохтоохтор үгүс кыһалҕаны көрсөллөр. КТНК атынан уулуссаҕа турар дьиэҕэ уу кыһыннары сүүрэ сытар. Саргылаана Амонова кэпсиир. Сааспыт кэлэн чалбах саҥа тахсан эрэр буоллар даҕаны Чокурдаах бөһүөлэгин КТНК 13 нүөмэрдээх дьиэтин аттынааҕы уулуссатын сүүрүгэ кыһынын да тохтообот. Манна кирдээх туттуллубут уу дьиэни курдат сүүрэн олохтоохторго элбэх түбүгү аҕалла. Сыл аайы манна бу быйыл особо бу түөттэ кэллэ бу уу постоянно. Помоя туга уонна кэлэ бу сирбитин буот бүтэрдэбит муостабыт анна. Итини таһынан КТНК эрэ уулусса буолбакка Гагарина, Ленина уулуссаларга маннык түбэлтэлэр элбэхтэр. Бу манна постоянно откачивайдыыллар септиги, но ол ону таһынан ол бу холоро хаар аннытынан баран итинник. Оннук сен бары ааска кэлэммит манна комиссионна кэлэн үөрэтэн көрөн бараммыт оннук сен выводка кэлбиппит. Барытын бу холоро ханан барарын барытын баһарбыппыт көрбүппүт. Онтон олохтоох дьаһалта Чокурдаах бөһүөлэгин баһылыга уопсай балаһыанньаны маннык билиһиннэрдэ. Но самое главное, вот у нас нет вот этого совместного, да, желания с филиалом ЖКХ найти эту утечку. Конечно же, идет перерекание, перекладывание с одних плеч на другие, а на самом деле страдают на сегодня жители. Тустаах тэрилтэлэр бары биир сомоҕо буолан, өйдөһөн, олохтоохтор кыһалҕаларын сөпкө быһааран, туһааннаах үлэлэри ыытан үөскээбит балаһыанньаны туораталларыгар баҕарыллар. Саргылана Амонова, Владимир Копырин, Саха телевидениетэ, Аллайыаха улууһа.